وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لا نفهم وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم استر عيب الشيء عني ولا تظهر بركة علمه مني. اللهم استر عيب الشيء عني ولا تظهر بركة علمه مني. اللهم استر عيب الشيء عني ولا تظهر بركة علمه مني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Tiang hormati para guru-guru tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap pengurus masjid, inaq amaq tiang, kaum muslimin muslimat rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, tebareng-bareng bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini, kembali ite mauq bareng-bareng ngelanjutang muzakarahte. Mun kelem iwal liwat no, mohon maaf karena araq halangan ite. Nah, kelem ini alhamdulillah, mauq ite bareng-bareng hadir. Pilihan ite siq Allah Ta'ala, ngisi magrib isya te ngadu amal soleh, ngisi magrib isya te ngadu pegawean bagus. Yakinang te bahwa lengan awal te berniat ngaji, wah catet te siq Allah Ta'ala pegawean bagus itu. Maraq sering dengar te no, araq salah sopoq gurunte Habib Ali Al-Jufri aran beliau. Apa ngana beliau bebase? Amun bau ngana. Jari siaran ngaji no luar biasa penting nah. Mun ite bau bilang jelo ngaji, nah, mana-mana misalne bilang sekali seminggu. Tebau sekali seminggu, sekali 2 minggu. Tebau sekali 2 minggu, ya sekali dalam 3 minggu. Tebau sekali 3 minggu, mana-mana sekali sebulan, ndak ndeq alu. Nah, kenapa? Aran jana ini aten te ndak butuh ie mangan nginem. Penting dah tadi ie ndak aten tetep riri ke bareng-bareng ke. Nah, sehingga mudah-mudahan kehadiran kita dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah ta, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqomahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan ite selapuq ta mendapatkan syafaat beliau di dunia. sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Inaq maq tiang jamaah kaum muslimin muslimat rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Insyaallah kelem ini telanjutang bab suah bacaan te leq pertemuan sebelumnya. Ape ino? Ino masih bab tentang pernikahan. Ngumbe rukun-rukun nikah. Ha, mene ni nengke. Nah, jadi ngene. Secara agamana, amun rukun nikah sino secara agama ino kadang maraq empat, araq kadang maraq lime. Laguq mun secara negarana bertambah ya sai. Oh, mbe ya misalne secara agama pun sah nikah sino, pertama araq semamaq atau calon suami. Dua, araq calon istri. Telu, araq wali. Tadi nikah anu. Berikutna syahidani, dua saksi. Berikutna sighah. Araq ijab kabul, tunu papaqne si akad nikah. Ini maraqne lime nu. Araq je maraqne empat ngene rukun nikah gu padene. I pertama nu penganten, i penganten nu nine mame kira jadi sai si. Mun i beruq nu janane jadi dua nine bedayang, mame bedayang. Amun ini jana ingan empat to jana jadi sai penganten no nine mame. Nah, ino rukunna parana di antara rukunna siaran nikah secara agama. Laguq secara negarana araq rukunna sai malik nambah. Mbe rukun nino harusna tercatet leq kantor urusan agama. Nah, ino rukunna. Oh, jarina kadang, mohon maaf kan, kadang nikah dengan toate leq, oh, ndaraq ngadu kue-kue no. Lepuq nikah secara agama sah, tetep ne sah. Tetep ne sah, ya ampun, araq mudian isbat nikah. Ha, mudian buku nikah basan tenuke. Nah, laguq secara agamana ino wah menimbulkan tanggung jawab wah si nine ataupun si mame. Nah, wah timbulan tanggung jawab wah. Mun wah sah secara agama. Laguq kumbe nampuq penting kangkaq ne sah secara negara, penting. Kumbe ne anjang ane yang kue. Lon misalne bedeang yana. Anakne ino secara agamane memang wajib kanggo nemu warisan. Laguq mun ne kanti secara negara ndeqne tertulis leq dalam apa arane, mohon maaf, catatan kue be ngente. No, ndeq berhak anak ino gen mu warisan. Kumbe ne bedengan ndaraq catetane leq itu. Nah, maka paling aman, paling aman ini, paling bagusne jana, nah, bene tercatat secara agama, nah, tercatat secara negara, hebat ini. Kalaupun tidak memungkinkan dua-duanya, bah, paling tidak sok ne tercatat secara agama, nah, jari wae no. Nah, ya karena nikah ini mun tagita-gita gampang no. Mun araq ine dang, nira nine meme, atau penganten, nara wali dua saksi, ampo ijab kabul jari wah. Begawe no je umbe tukum, ino je perkara sunnah. Amun te beduwe rezeki, baru te begawe. Amun ndeq je bau ndeq, ndeq nang umbe-umbe dah. Oh, ndeq ne jadi rukun. Nah, ini menurut mazhab Imam Syafi'i. Nah, jadi nama tiang beda ya pendapat para ulama tentang rukun nikah ini. Amun mazhab Syafi'i ini wae jadi rukun nikah. Apa ino? Ne si lima baru ino. Penganten mama, penganten nina, dua saksi, wali, araq sighah ijab kabul. Ne. Dalam mazhab Imam, apa, mazhab Imam Hanafi beda. Mun mazhab Imam Hanafi jana. Ino bau nakaq ne ye jari waline penganten ino bau ye. Oh, laguq lain ino kan, ndeqne ye parane, ndeqne ite pen penjauq ino mazhab Hanafi ino. Sane araq dengan mele nikah diriq, kanggo menurut mazhab Hanafi. Nah, laguq ndaq keduang ino. Berikutne mun mazhab Imam Maliki. Mun mazhab Imam Maliki je kanggo mun ndeq bedeang saksi. Laguq mazhab Imam Maliki misalne ngumbe, misalne araq dengan nikah nine kance ndaraq saksi je. Sigoqne araq waline, saksi ndaraq, sah menurut mazhab Imam Maliki. Laguq araq laguq. Mazhab Maliki sunnahangne iye sino nelueq dengan nao apa-apa nikah daq ndaraq saksi. Artine begawe ke. Nah, ino mazhab Maliki. Laguq baruq no paling aman jane beke. Bagus nelueq dengan nyaksiang, bagus. Bagus ne dateng ke hebat. Bagus ne lengkap laguq. Ino mun memungkinkan silaq ning bimbi. Laguq misalne mun ruan tadah biase-biase idap te gen gawe-gawe jane bedakaqne cukup wai ne ine be jari wah. Naraq penganten ine penganten mame due saksi araq wali kance sigoq jari wah. Berarti mun titung penganten nine penganten mame due. Saksi due, berarti empat. Kance wali. No, dengan lime dang jari wai no langsung nikah. Dakaq no lah begawe, sah ning bimbi. Nah, ino kan menurut hukum agama nah. Nah, laguqan kan maraq kate beruq ne ben memungkinkan lepuq bah lepuq. Mun ndeq ning bimbi. Yang penting ne sah secara agama. Nah, ini namat ya. Wah, si wali wat ino bacante ye kurang lebih syaratne penganten mame. Jinde nah lepuq dengan nyocok atau bau ke gen jari penganten mame. Tebace ne ke sai-sai. Nah, i pertame dengan mame ino penganten mame ino syaratne ape? Az-zukuriyah. Dengan mame ino harus ne tetu-tetu mamene. Ne tetu-tetu mamene. Kenapa? Karena dalam kitab ino araq sebutaran khunsa ngana sine ngaraninne. Apa aran khunsa? Pembahasan te mohon maaf. Ye due kelaminne mohon maaf. Araq ino araq laguq lelang beh jauq ino. Jarang ino. Araq dengan due kelaminne. Nine mame bedeang kelamin no. Sopoq dengan ino, saiq dengan nine mame ino no. Bedeang. Mun ngano jane, ulaq ite, apa arane, nyeleksine. Kelamin himbe no kire-kire si, apa arane, si aktif no ino wah ye berarti. Mun misal kelamin i mame aktif, berarti mame ye. Tetu-tetu mame ngana ini. Oh, harus nah ini jadi penganten mame. Oh, jadi harus tetu-tetu. Nah, kumbeqne hanya penting gati ini. Nah, mara wah ite nyebut ino. Kalau Lombok Barat tuh ya terjadi no. Mame kance mame nikah, naudzubillah min dzalik. Tuh Lombok Barat di gubuk gurun teh. Nah, itu. Nah, anu kan. Nah, kemudian at-ta'yin, tahdiduz zauji liyutimmal isyhar. Ilmu bismil mar'ati. Nah, ini wah ini insyaallah. Nah, ino ya si wali wat ino syaratne penganten mame wah. Berikutne penganten nine. Adamul ihram. I pertama syaratne penganten nine ino ndaqne dalam keadaan ihram. Ndaq, ihram haji, ihram umrah, ndaq. Mun asal seihram je bau, kan jarak dengan nikahne leq Mekah engko no, bau. Laguq ino nikahne selesene ihram. Selesene gawe anu pejuang no akal aku anu kan anu apa ne nikah anu. Ah, nah, silaq ning bidang ame berkah tono leq Mekah. Laguq ne kanggo dalam keadaan ihram. No pertame syaratne imine lo. Nah, berikutne at-ta'yin. Tentuang ye nine no imbe no ye. Kumbeqne bare leq akad no harus ne jelas. Ampoq tesebut arane tono. Ya ampuqne kadang dengan kan noleq akad, jelas isiq nyebut aran. Nah, kutika, kunikah Epi, kunikah Ida, atau saya nikahkan engkau dengan anak saya. Sebut aran anak denu. Ndana sai, ndana sandana. Kutika, kunikah ente kance anakku dengan mas kawin sekaneq. Jemaq mune 10 anak, nah imbe kida adeq dengan. Urutne jelas. Anak denu jelasang aranne, oh, ni lekaneq. Oh. Anakne misalnya le Fatimah, Siti Aisyah, udah itu jelas, nah, kena, nah, jelas aranne. Nino kene, nah, jelas dengan ine, no. Mana keruan ke dengan ine, no. No. Ndaq nandene keruan. Pada misalnya mun dengan jual beli, jual beli burung. Kan kanggo. Laguq mun jual beli burung masing kelep, ku jani man keruan ndeq kanggo. Mbit dewe kepeng dengan nok ya ku jual no, kelep ino no. Ne bau, de bau julu burung apa? Meh, ne nie ngono. Nikah ino nang anu masih tentuang. Imbe no ya kira-kira, oh, ni, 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 agak nak keruan. Ya ino. Berikutnya, al-khulu minan nikahi wa min iddatin fala yajuzu nikahu imra'atin mutazawwijatin aw muta'addatin aw mu'taddatin. Berikutne ino, syaratne dengan nine ino beruqne kanggo tenikahan. Piran? Ndeqne termasuk, ndeqne dalam statusne status seinaq dengan. Ndah. Jadi statusne araq status seke, artine no, bie jari, ya, ndeqne man mereriq lah, artine ndeqne, pokokne ndeqne araq status lain kan. Atau ndaq bait dengan nine si dalam keadaan edah. Misalne beruqne, misalne jere dengan seminggu. Ndaq man bepiok-piok juluq dengan ino, ndaq, ndeq kanggo. Kumbeqne, semamaqne jaoq lebih berhak juluq. Amun kati semamaqne masih idup. Salah ya, ya talak, masih idup semamaqne. Sampene tutuq edah beruq ndeq kanggo bepiok-piok ngitaq. Amun masih janene, apa arane masih dalam edah ndeq tekanggo. Kumbeqne, oh, ternyata ino kan pertimbangan si para ulama endah. Nah, jari mun masih edahne tekanggo. Ngatang-ngatang. Idane ibu-ibu mun masih edah de, ndeqne kanggo mempur kincu masih. Laun wah tutuq edah de beng beng melen dong. Laguq mun masih edah de jene ndaq man juluq. Kenapa? Siapa tahu ada hajat suami untuk balik, untuk rujuk. Jarine ndeqne kanggo, ya ampuq biasene kan setiap kali dengan nikah ino kan ketoane. Kire-kire misalne, mohon maaf, mohon maaf, mereriq kan ketoane. Masih edah deki ketoane. Ketoane kenapa? Dengan ndeqne rani nikah. Kenapa? Wah taoqne si wah si pengurus ino. Wah taoqne wah, ni bapak tiang, wah taoqne wah. Ngumbe angkune, lapuq angkune kanggo ndeq. Wah taoq wah. Nah, angkan ino ke ini, mun kenti masih dalam statusne seninaq dengan benda, kene dengan piaran ino. Oh, mun masih statusne masih edah, ngeno masih ndaq, era-era tunggu menjaq edah tutuq. Baru keto-keto, baru de kanggo gi bepiok-piok ngitaq. Nah, no. Mun masih dalam edah jen, ndeqn kanggo. No, ndeqn kanggo dengan nine ino tagin pidangin ke, ape ndaq kena macam-macam. Kemudian kaunuha unsa yaqinan. Nah, berikutne sino hendakne. Hendakne, nah, tatu-tatu nine dengan ino. Tatu-tatu jadi dengan nine. Ya, mungkin ditanda, mohon maaf, tandane, ya, biase ketene-tene dengan nine uang, no. Ino dengan nanda, mohon maaf, ndeqne dengan ibanci-banci no jene. Batong-batong no jene ndeq nine, ino, imiaq diriq nine, ino jene. Ndaq. Ine itatu-tatu nine, no, no. Ino tagin lawan, apa arane, jari syaratne penganten nine. Oh, nah tatu-tatu nine, nah. Yang kan ampuq merengkate beruq no. Kan terjadi leq Lombok Barat ingan no. Oh, mama kanca mama gitaq jun nikah. Niman gitaq arwah sebelum no. Oh, tu ni tao ang Facebook ruah lengan ada dait ruah ni. Kan itu tao aja zaman tu nengke ye beda. Ke zaman elaeq no. No, jadi nak perhatian gati. Nah jelas ninene, nah jelas mamene, agen ndaq ne kepusaq jamaq bapaqne inikah ine. Nah, ine ke. Nah, ine berikutne. Syurutus sighati fi aqdin nikah. Syarat sighah ijab kabul papaqne nikah. Kan baru ino apa arane bacante nine penganten, nine penganten mame. Nengke sighah nengke. Paran ngeno bengkatne wali kance penganten, ape gen kate pane nikah. Karena kadang ye, mohon maaf ye, anji ite ni leq Lombok ye lueq macem bahasan tekan. Kadang batur mule ngene yaq ndeq. Araq mule ngene auq. Pelih ye no papane nikah onda. No, jadi kadang ite ngeno kan beda-beda bahasan te. Jarine kadang dengan anu paham ye bahasan te, ite paham. Ite paham ye paham bahasan te. Ngeno kan kebalik girah. Nah, makanya araq meni nengke apa arane jari kata kunci lah. Nah, ada misalnya kan araq kadang misal ku nikah ente, kan? Araq nyene ku tikah ente, kan? Aku paling kena no pakai N apa ndi? Ngadu N no, no, ngadu N no. Kenapa? Benangan ino menurut ite. Udah tetaoq le itu naik jangan kuti kedua ngadangan. Aku nak kata ita secara hukum Islam nah benar nah apa aja nyocok nah kedua atau ngumbe kira-kira. Nih pertama. Nah, yushtaratu fi sighati aqdin nikahi ma yushtaratu fi sighati aqdil bai'i. An takuna bilafdhin nikah awit tazwij. Nah, nengke julu tapi tayang itu julu. Badaqne ite tini, jarine si nekaduang, papaqne si ijab kobul ino. Nah, ini. Apa ino? Hendakne menggunakan lafzun nikah awit tazwij. Mun basante nekaduang ku nikah ente. Ino nekaduang. Atau ku kawin ente. Bau ngene ino. Bebet nekaduang. Laguq kan ite beda ya. Kadang amun kawin ngene araq dengan nyebutne, aduh, untuk hewan ino ngene dengan. Nikah aja untuk ite manusia nak baoq benikah. Kenapa? Anje mun bahasa Arab aja gampang. Mun tau bahasa Arab aja nah. Laguq kan si jari kata kunci leq ijab kobul ino no, na paham saksi. Kance na paham dengan ingucap no. Ino jari inti no. Jadi misalnya, lepu ini ni jadi saksi dengan Arab atau lepunya dua saksi dengan Arab. Laguq araq dua saksi inti misalnya Indonesia ada dua anu pengantin Indonesia ada dua dakaq dengan dua bahasa Indonesia. Oh, kau paham saksi dua sah ya. Ndak kena ah, ndak kena ngono-ngono lain. Ngono masih lepu dengan Arab, ya lepu dengan Indonesia misalnya. Nengke ini araq dengan nikah. Iya si jari apa arane jari pengantin mame no tao bahasa Arab. Mentoaq no tao bahasa Arab. Saksi no dua, oh, tuan guru dengan hebat bahasa Arab dang misalnya. Kanggo na bahasa Arab, dak kana hilen no jakan jen nyukup-nyukupin jadi saksi no jane. Penting na paham saksi i dua ini jadi saksi inti. Sana bahasa Arab ya. Ankahtuka wa zawwajtuka ibnati. Ni arane sebutna bi mahri kadza wa kadza. Qabiltu nikahaha bi mahrin mazkur. Kanggo. Oh, ha, ino. Jadi yang penting na paham dengan si menene si jadi saksi inti no. Nah, ino ya kurang lebih. Nah, ino kan apa arane ijab kobul ino, ino intina. Na paham dengan si jadi saksi inti juga. Nah, anu. Nah, mun na paham si saksi inti no, jari wah ino. Ya wah ino. No. Nah, kan kadang dengan B lebih bagus. Kadang dengan nih. Sebut te malik apa arane? Engkat. Ngono ite mun teni kan. Harus ne pede ngan engkat te kence. Wayah meme ente beke mertue nu. Misalnya mau ku nikah ente kence anakku. Nih, dengan mas kawin seperangkat pakaian sholat, uang tunai dibayar, uang sebesar sekali dibayar tunai. Ndeq harus ne pede ke engkat te, oh, ngene. Bau ne pede hebat. Bau ndah dakan dia pede, gua apa ngana? Ku terima nikah anak adalah kene dengan mas kawin yang sudah disebutkan tadi, bayar tunai. Sah ya masih no. Kumbe na, makanya sai mas kawin, nano mas kawin disebut si mertua dah sah. Lagu kumbe na puat tegirang ngaduang ya, agak na pas ngano, ino nandayang ite ndai mesiap ite dan ino lebih sai angan te hebat dengan ino. Ya pugirang kaduang te tene pe ino, ino no. Apa arane? Terima nikah no agak ne pede lafaz te kence no mentoa ino atau wali no. Nah, ya ino. Astus kumbe tangkuna, karena dengan belo arane dah. Ndeq hapal. Anjay. Beda-beda kan wali kan. Araq wali no paham, araq wali no baru obadait kece. Ya arane nu anak jadi menantu ne to arane. Tebadaq no sekat ngono. Jebi luar andak kadang. Ngembe aku ino bau ne sebut-sebut arane. Misalnya arane belo arane. Tangor Lamet aran tangor arane, inu be tangor. Lamet, ku nikah ente bau dengan nganu. Sah, sah, kumbe na wah jelas wah manusia barangan nikah. Oh, wah jelas wah, ta'yin wah keruan wah manusia, nanu ke. Nah. Jadi nah, ino ya kurang lebih iwajib nagin araq papahne, apa arane, papahne si, nani, papahne si ijab kabul ino. No, ini sekali lagi, ijab kabul ino mare si beruq sino hendakne menggunakan kata-kata nikah atau kawin. Lagu biasa ni tadi no nikah. Yang pun misalnya mun dengar bahasa Arab, saya nikah dan kawinkan engkau dengan anakku. Ngena. Kumbe ne ini ya, mun dalam bahasa Arab ne bedayang ni nikah kance kawin. Lagu mun ite kan, iya bedayang ya, nikah sama tazwij. Ha, mun ite kan beda pemakaianne. Nikah ino oleh manusia, kawin oleh selain manusia. Apa tegirang kedua nikah? Aku pede ding ding. Nah, ino. Nah, ino kurang lebih apa arane, apa-apa si ijab kabul. Berikutnya, syarat ijab kabul sino, alla yatakhallala bainal ijabi wal qabul kalamun ajnabi au sukutun tawil yuaddi ila rafdin au tarkil aqdi. Nah, syaratne ijab kabul berikutne ino, antara ijab kance kabul, antara suara mentoaq kance penganten. Ndaq naraq ngene pembicaraan-pembicaraan yang maksudnya ngumbe ndaq naraq belo aluq jedene. Ya, apa misalnya papano, saya nikah karena langsung yang aneh, ano. Nah, ndaq ne suwe-suwe jede. Langsung nyadiq mik ku tiba apa arane penganten meme. Wah, hebat. Mula ngeno kumbe, ndeq bau belo-belo jede. Ndeq bau. Mun belo-belo jedene, terus jede ino bau gen minaq, misalne akad ino terputus, ndeq bau. Misalne, ulaq ya, misal, saya nikahkan engkau dengan anakku, lekane-kane sebutan lepu. Ulaq ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu, belo pembukaanne si imame ini nih, ndeq ulaq langsung besar bene. Mun akad nikah. Nah, ino langsung ndaq naraq perkataan-perkataan simbe perkataan no bau metu. Nah, iya apa nang anu girang cerene kan? Nah, jadi nah langsung. Lagu paling aman kan ada dua mik hebat ino. Dua mik kan pengantin meme kance mertua. Namun dia nang anu kan langsung ya kan ya biasa. Nah, kenapa? Karena ndeq kanggo. Apalagi ne suwe ngeri ngerang aja lu jana. Aduh, nak tadah ini. Kenapa? Ndeq bau ngana tene. Ndaq sampai au sukutun tawilun. Ndaq sampai ne belo Jelo jedene antare mertue kance penganten meme. Ndaq. Nah, ngene, ngene. Berikutne. Tawafuqul ijab. Tawafuqul ijab wal qabul. Bi an yattafiqa. Berikutne. Nah, ini ya, alhamdulillah. Nah, ini ya, apa ini? Nah, sesuai ongkatne antare ijab kance qabul. Nah, sesuai ongkatne antare mertue kance penganten meme. Ya, kedua kita kan sesuai. Ih, kan jenengan mau nak kancing dengan mas kawin yang sudah disebutkan tadi, bende sesuai, sesuai laguq ya ringkas sih no. Kok pede kan no? Akan bembene kedua angka. Laguq ite aja tetuin no. Ino be kadang marai biasa no, apa ino sebut mas kawin no malik. Jadi sebut te malik mas kawin ino. Nah, ino kurang lebih ke. Nah, jadi nah, ino syarat berikutnya. Nah, adamut ta'liq. No. Ndene kanggo dakwaan araq ta'liq-ta'liq. Ndene kanggo dalam ijab kabul. Mbe aran ta'liq, misalne, ku nikah kance ide. Laguq araq ta'liq ke, ta'liq ke, laguq selame bingeni, ngene misalne. Misalne, mele ye nikah kance anak dengan. Laguq selame onyaq bagus anak dengan. Berarti mun ndeq onyaq anak dengan, jere langsung ndeq kanggo ngono araq ta'liq-ta'liq. Ndeq kanggo, jalap ijab kabul. Ngene ndah, adamut ta'qit. Ndene kanggo nentuang-nentuang waktu. Ndeq kanggo. Saya nikahkan anakku dengan ente sebulan dengan mas kawin. Ndeq kanggo. Kenapa? Dengan nikah ini, nikah ini, ini ndeq nulak nentuang waktu, artine seleq-leqne. Adapun misalne, naudzubillah, misalne araq ndeqne rezekine jodohne kan cerai, misalne. Ino ndeqne rezeki, aku ndeq tekanggo nentuang waktu. Kenapa? Ino lain aning berari nikah mut'ah aning berari. Apa aran nikah mut'ah? Oh, ino gawene siq dengan Syiah. Dengan Syiah, ino kan nganggoang nikah mut'ah. Emang laeq nikah mut'ah ke? Laeq, sino sebelumne tehapus. Araq kan nasakh mansukh aran dalam Al-Quran. Laeq je tetu, je para sahabat no, bena jauh aning akan perang. Wih, ndeq ne berit kance seninaqne. Nikah yang kance dengan to. Laguq hapus sino siq baginda Nabi, ndeq kanggo mekadu malik ampe nengke. Aku mendengan si anu keduang ini bagus ndak tekeduang no. Ya ampun, ndeq tekanggo nyebut-nyebut waktu misalnya. Ku nikahang anakku setahun bareng ente ndeq kanggo. Ndeq ulaq nyebut waktu. Kenapa? Karena iaran nikah ini ibadah seumur hidup, ndeq naraq batasan-batasannya. Nah, ini ya parane amun nikah ini wajib parah. Ngumbe misalne, kan araq ndeq ulaq ngaturne dalam syariat Islam, ngumbe aku tengadok ino, mbe misalne, misalne meni kan ndeq tengatur dalam Islam ino. Misalne mun tegita-gita, si ndeq na aturne kejik ngan tebeke. Mbe misalne, engkune, penganten nine mame si ngucap kalimat syahadat. Ndeq ulaq kan ndaraq tu no, sebut te penganten mame nine harus ngucapin kalimat syahadat, ndaraq sebut te. Nah, kan. Nah, tetu ndeq sebut tetu no. Laguq an kan ite je keduang temantaq nembace kalimat syahadat. Bea, kumbe, ngene. Amun ne perkara-perkara si ndeq ne signifikan atur ye dalam agama, bau ite ngaturne secara bagus, agar no sai angante. Ndeq nulaq larang ite siq agama. Nyampun sai kumbe. Nah, ini wah terjadi, mohon maaf. Orang cerita yang terkepala kue cerita itu. Ini le Pringgabaya terjadi. Dengan ini luar daerah milih nikah. Ternyata tegana nikah kance dengan Pringga. Tegana nikah ini ternyata ndeqman to baca syahadat dengan ini. Mana ini luar, anjir luar daerah kan. Nah, ternyata uruq baca syahadat ini tahu-tahu dengan ini. Kita tahu sangnya luar Islam, karuan itu tahu kan. Ino taq kutang te, ya ampun ke, ya ampun guru ite ke bersyahadat julu, istighfar julu. Guru ite ngeno. Kumbe naq memang secara agama ne ndaraq tu nulis sigot no gin nyuruh ite istighfar le puangku. Laguq ingat, ibadah nikah ini kan ibadah. Agen temulayang ye siq istighfar, tobat kepada Allah Ta'ala. Agen temulayang ye siq kalimat la ilaha illallah. Kan kalimat-kalimat bagus dang. Ya ampun kadang ampun tebaca sholawat kan mun tenikah. Kenapa? Ino ye. Artina mun ganti dengan tulak ke macam-macam kan, kan ye tahu tu ye Islam kena tetui no. Laguq ite jana akan semakin tegel, semakin teguh, semakin bagus. Wanita tahu kan kadang nang anda hakalino na baca sholawat nikah dang. Nah, kadang tahu. Oh, ya apa tak urut tiap ke baca sholawat, baca istighfar, baca syahadat. Ya ino memang dena apa ndeq signifikan ngatur. Laguq ino para ulama ngajar teka akan mulayang rumah tangga ini dengan kalimat Allah Ta'ala. Mulayang ngadu istighfar, mulayang yang ngadu sholawat. Kan hebat itu. Nyampu kadang ite tegan nikah, ino kadang. Oke, silakan dipersilakan. Pengantin ini istighfar, sholawat, syahadat. Karena kan pada ite. Kenapa ino tujuan? Mun araq dengan ndeq ulaq, bende ngumbe-ngumbe ndak. Laguq ite jana keduang. Karena dengan ndak, makati beru, ndeq ulaq, nyetok, to aja girang yang bayang, no, masjid kan apa ya? Ah, au, ndeq ngumbe-ngumbe, kena ini masih. Nah, laguq ite jana, ndak, keduang. Ngeno masih, mbe misalne, misalne ampun teh tokol. Mantap tangan ibu ngeno, tene lagi kena ya nih. Ino kan dena atur ino. Ndaraq aturan ngeno memang. Memang leq Mesir ngeno ke cara dengan ndi oh. Ndi ulaq leq Mesir ndi ulaq. Laguqan kan ino mun secara adat nah araq makna-makna tertentu. Di temah misalnya ning bagian-bagian meni wae nikah ulaq ya pecaran ini macem gawe ino ih. Serah terima pe kena pokoknya nih. Aku ternyata araq makna ini ino. Misalnya ulaq ya seserahan kena ulaq yang ini lepengku. Aku ternyata mun kita secara adat nah, oh tetu nah. Ternyata ini misalnya kena asa kena ini lengan nembait nah, ngene. Kena asa kena ini lengan nembait nah, ngene. Ternyata ndeq ne berlawanan. Lalu kadang ite ndeq teman tok sejarah nah. Oh, ya apa nang anu silaq ndeq ngumbe. Mun ndeq mampu ba, silaq mun ndeq mampu. Mun ndeq ya ba, mun ya mampu ndeq oleh apa arane apa ada siapa. Kena masih apa ne misalnya mbe nempoang penganten nine. Nah, kan araq dengan ndak papana nikah, ngolo penganten nine tunung. Araq dengan dulaq ngolo, yang penting jelas penganten nine ino. Intine, ne intine. Intine ne dalam nikah ino, hok ne keruan penganten nine ino. Hok keruan. Ha, ini pertama intine. Hok ne keruan inine no. Meni tetaoq laun sana tunung kuna, atau teduq yang diri, nah, kata jari wah. Kan, wah, bahaya ini. Nah, intina, nah, keruan. Adapun masalah tedatengang leq tempat akad ataupun tidak, yang penting ne keruan ini neno. Laguq kumbeqne ite misalne datengang te tempat akad kambare araq ngendeng izin nyeliq dengan toaqe. Agan tejelas denger izin ne kanak ino sai angen ne gen nikah, sai angen ne gen apa arane no ngeno ke gen lepas dine lengan dengan toaqne. Dengan toaqne sai angen ne reda ne dengan anakne. Ino ya pokne ulu etunu inine. Wah, ino nin jadi permasalahan. Artine, mun araq dengan nikah, ndeq naraq inine, tunu gua keruan, wah, nu tunu wah payah selaku engku, wah, ya misalne. Bau ning, ning, ning. Laguq misalne, araq nikah ite. Tega-tega dengan nikahang nu, tunu penganten ine nu. Bagus, enak, ning, ning, ning. Kenapa? Agan bare gitaq te, angku dengan toaq rida dengan toaq no, ih, penggitan dengan aku raut wajah muka dengan toaq no. Iya ndak no ngendeng izin no ndak, bagus aku nang ngendeng izin. Dengan toaq yang izin angan no, bagus. Ino ndak dengan, ya ampun, ndeq nang ngumbe-ngumbe sih kan. Laguq maraq ngoneq no. Nah jelas ini ne. Nah jelas. No, agak ndaq ne keliru. Nah, ingeno-ngeno no, sekali lagi, kalau tidak signifikan dihitung di apa, nebadaq ite dalam agama, bau ite ngatur, nah, asalkan ndaq ne sugul dengan rel-rel keislaman. Ingeno-ngeno. Nah, angkaqne, iye no kinamat ya. No, iye no kurang lebih aparane, syaratne ijab kabul no, tete cerene papah tenikahang sih. Nah, kan kadang leq sopoq tempat sang adat ndak dengan ino, dinulak dateng ini ne. Bau. Karena sopoq tempat tono langsung dina no. Bau. Padane doang ino de nang bing. Si paling inti mari baru nah jelas ini ne no. No, anu kurang lebih kayak ngabang ini. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. Jadi sekali lagi ngeno ya ke. Amun nekanti ruan tadahna ndeqne signifikan taatur, misalnya merek iberu ino, maka ndeqne ngumbe-ngumbe. Para ulama no piang ita aturan merek iberu no. Nah, angkaq no, ndeqne ngumbe-ngumbe, seandaina ni sepuh waktu nikahang ita, ndaraq ita tepenganten ina, saq leq dalem ya, jari sah. Yang penting nakaruan kan araq si beru no ke penganten nina, penganten mama, sighah, wali kanca dua saksi, jari wah ino, ndeq ngumbe-ngumbe. Araq dengan tempuang ya, sila ndeq ngumbe-ngumbe. Nah, karena kama kata beru no, kadang ni suku tempat ino waq ngeno carane dengan besila. Kadang suku tempat mula ngeno na, ndeq ngumbe-ngumbe, kena dang pede dang. Ndaq te, apa arane, tulak gen mina permasalahan ngeno-ngeno no ke. Nah, kadang dengan macem kata, bete ini dia udah tau ngene. Penonton dulu dalem dengan. Ada dengan apa nulu ini nado, tak julak mamerang senina andi ngeno nda dengan. Laguan araq tujuan lain, ndeq ne mamer, ndeq ne ngeno, ndeq. Nah, sehingga ino tepahamin yang pun badaq ita tini, ino syarat-syarat ne ijab kabul sino. Agar ne sah papah ne si akad nikah sino. No, angkaq no be paling hebat ne mari ngoneq no, ne pas, ne pede kate antare ite ijari wali kanca penganten. Nah, ne pas. Kenapa ino? Dait ndaq sampai naraq jedene, mun bu jeda dalam artian jeda ibelo no, anu. Bamun misalna ngumbe ite, misalna araq dengan belo jedene, amun belo jedene sino, ampuqne, apa arane mun tebung itaqne, haking belo no, putus wang kati ngoneq no, wali no kan ciek ino jendaq no. Bukan kadang daraq ngono alokan no. Coba kadang ya, girang dengan kepusak-pusak kajik dang. Nah, girang dengan kerabat apa arane no ya, ini Quran kata kajik-kajik dang no kadang kan. Nah, ino jeneng ngumbe-ngumbe. Nah, sehingga ya ino ke kurang lebih ke ndaq sampai nah, ino lah kurang lebih ijab kabul no. Nah, ijab kabul no mun tini sighah mana nyebut teh. Pada kena ijab kabul sino. Nah, maka oleh karena itu nama tiang ini amun nikah na perhatian kati ino. Adapun nyebut mahar, ino benar ndeq wajib. Lagu ino kan sebagai penghargaan untuk senina teh. Karena iwan jagaang ite diri ne, ne penghargaan untuk ye senina teh kasih. Nah, luar biasa ino keangkuna hormatin dengan ini ino. Nah, maka oleh karena itu nama tiang nah, ini nah kurang lebih syarat-syarat nah ijab kabul sino beru nagin sah siaran pernikahan atau ijab kabul dalam pernikahan. Nah, ino ya. Jadi marakati ngoneq no istighfar sebagian ndeq wajib. Laguan no. Nganu endah misalnya nasihat perkawinan, you know. Mun tegitaq kan daraq ni sebut te, betul. Misalnya khutbah nikah kan daraq ni sebut te, kena daraq. Laguan ino kan marakati ngoneq ino. Ino kan waf'alul khaira la'allakum tuflihun ngan dalam Quran. Gawe i bagus-bagus no. Nah, kan ngumbe ta kan ta beruntung. Coba mun araq dengan nikah, araq ceramah tu. Kan ngaji ta manjak ino. Kepala beleq ngaji no apa ta nikahan. Araq doene, araq khutbah nikah ne. Mun tedengar, mun teperhatian khutbah nikah ino, sebenarnya pesan-pesan ino bacane. Agu bacane mulai dengan Quran, bacane dengan hadis. Nah, bare kadang, oh, si nyadi nasihat lo, artiang apa bacane khutbah nikah. Kenapa? Sebagai peringatan untuk dengan imereri no agan macam, ndak macam-macam agan tetu jauh ya parana akad nikah no. Nah, ino ampun araq ngono. Nah, jadi nah, ino kurang lebih ampun araq doa. Mana dengan ndak pertama-tama awalnya si baca salat nanda tae. Ndak, ndak. Kadang dah araq semutan keluarga. Ino kan ndeq ngatur, ngono, bau ita ngatur ino. Selama ndeq nesubul dengan rel-rel agama Islam. Nah, ino kurang lebih apa arane syarat ijab kabul. Nah, insya Allah pertemuan berikutnya tetau syarat-syarat dengan wali, jadi wali. Ai kire-kire siq berhak jari wali. Ini tebace bareng-bareng. Berikutne, ape aranne? Due saksi. Siq ngumbe jari saksi kire-kire kanggo ke dengan nine, nine meme ke atau ngumbe kire-kire pendapat para ulama. Nah, insyaallah tebace pertemuan berikutne. Insyaallah kejar kelem ini. Bila beketoan ndeq, don araq apa? Nah, insyaallah ulun ke beketoan. Anu kaji kene ke. Insyaallah ulun tebeketoan pada pertemuan-pertemuan berikutnya, insyaallah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Kita bacakan Fatihah pada pengarang kitab, kedua orang tua kita selapuq dengan toaqte, guru-guru kita, murid-murid kita semua yang pernah berbuat baik, pernah berjasa leq ite, dengan siq demen, dengan siq demen ite, orang-orang kita cintai, orang-orang yang mencintai kita semua, pengurus masjid te, siq wah nyumbang, berjasa leq masjid te, kepada ite, keluarga te, wa ila hadratin Nabi, orang-orang pernah menzalimi kita. Al-Fatihah. هدانا الله وإياكم أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.